Ducj insiemi inte cjasute scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Ben, Daria, cumò o ripassìn la gjeografie dal Friûl. Joi, Desirée, sperìn ben. Va trancuile, Daria, che pe verifiche di martars sigûr che tu sês pronte. Graciis. Ben, alore, a nord o vin lis monts, o sedi lis Alps Juliis, lis Alps Cjargnelis e lis Dolomitis Furlanis. Pôc plui in sot o vin lis Prealps Cjargnelis e lis Prealps Juliis. Po dopo o vin la culine, la plane e la marine. Spiete, Daria, la culine no je dome culine. Cualis sono lis trê regjons culinârs dal Friûl? Vere, tu âs reson. Alore, la prime, il Friûl des culinis, seconde, i cuei orientâi e tierce, il cuei gurizan. Bravonone! Cumò ti mancje dome la ricercje sul cuei. Orpo, e je vere. Mi jeri dismenteade di chê. Nuie pôre, Daria, sigûr che i fruts di cjase ti puedin judâ miôr di me. Forsit no tu ti sês inacuarte, ma a son za rivâts. Mandi fruts! Oh, di trop isal che o sês alì? Ce cidins che o sês stâts! No voleviso disturbâmi intant che o studiavi cun Desirée? Oh, masse ninins! Spietait un moment, o rivi li di voaltris subit, cumò o saludi Desirée. Mandi Desirée, oh, graciis pardabon di dut. E si sintìn in curt. Maman. Sigûr, maman. Fruts! Martars che al ven o ai la verifiche di gjeografie e o ai ancje di puartâ une ricercje sul cuei. Mi judaiso par plasê? Al è cussì tant ce dî che no sai di ce bande scomençâ. Dai confins, mi disêso? Il cuei al è fat di cuei, culinis, si cjate tra il flum Lusinç e il flum Judri in Friûl e un tic ancje in Slovenie. A nord al confine cu lis valadis dal Nadison e sot, juste, cu la planure. Al cjape dentri il comun di Brda, in Slovenie, e i siet comuns de ex provincie di Gurize, che a son Dolegne, Cormons, Caprive, Fare, San Florean, Mosse e Gurize. Se si fevelial furlan achì? Sigûr che si fevele par furlan, ma ancje par sloven, par talian e duncje ben trê lenghis. Ma volêso viodilu plui di dongje? Ancje jo. Volìno jentrâ dentri de cjartute? Benon. Ce tant vert che al è culì! La nature e je dapardut. Lis culinis a van sù e jù. panorame maraveôs! Ce tantis viis che a son achì! Cuissà trop strup di ue che a fasin. Parcè si coltivie cussì tante ue culì? Vualtris lu savêso? Ah, parcè che ca la tiere e je buine, sigûr. Ca sot dai miei pîts a son strâts di argile e di cret. Chest miscliç cretôs, par furlan si lu clame ponche, e pensait che cheste ponche si è formade ben plui di 65 milions di agns indaûr, cuant che dutis chestis culinis a jerin sot de aghe e ben planc si è formât il cret. Cemût funzionial? La argile e supe ben la aghe e il cret le ten buine. Duncje la tiere e cjape sù dute la aghe che e à di bisugne e la vît nus torne indaûr ue che e je alc e ce. Orpo! Sintîso ancje vualtris, fruts? Oh, al è Vigji. Forsit miôr tornâ a cjase. Oh, Vigjut! Jeristu spaurît? Ce âstu preparât? Un zûc di fâ cui nestris amîs di cjase? Biele idee! Fasìn un zûc. O vês di cjatâ dut ce che al à il colôr che us disarai. Cjalait ben l'imagjin. Cualis sono lis robis di colôr narançon? O vês 10 seconts par cjatâlis dutis. Vie! Lis robis di colôr narançon a son la bale, la coce, la carote e il naranç. Lis veviso cjatadis dutis? Brâfs! Cumò cjatait dut ce che al è di colôr viole. Pronts? Vie! Brâfs fruts! Di colôr viole a son il rap di ue, l'ombrene e la melanzane. E cumò o vin di cjatâ ce che al è di colôr vert. Sêso pronts? Vie! Di colôr vert a son il miluç, la fuee, il sarpint e i cesarons. O sês stâts bravonons! E tu, Daria? Induvinadis dutis. No, ben, cuasi dutis. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Il lari di stelis. L'Istât, aromai, al jere tacât e Davide al jere dut plen di morbin, parcè che tal doman al sarès lât cu la sô famee pe prime volte al camping. Se al sierave i voi, i pareve biel za di viodisi lassù, cul voli ben fracât al telescopi a studiâ lis stelis, la sô passion. Joi, ce contentece! Te buinore, dopo vê cjamât lis valîs e lis provisions sul camper, la famee infin e jere pronte par partî e vie lôr, direzion il Cjanâl dal Arzin. Dopo rivâts, Davide al montà la sô tendute e al spesseà a tirâ fûr dut l'armamentari astronomic: binocul, mapis celestis, atlant astronomic e nancje dîlu il telescopi. Dut al jere pront. Si veve dome di spietâ che la gnot e vistìs di scûr il cîl e po dopo a saressin saltadis fûr une daûr chê altre dutis lis stelis. La gnot e rivà e Davide al tacà a scrusignâ il cîl. Al cjalà di ca e di là, a drete e a çampe, ma alc nol tornave. Papà, papà, lis stelis a son sparidis! Al pari di Davide i passà su la bocje un segn di ridade e al disè: Ma no mo, magari culì il cîl al è plui nulât che a cjase nestre. Davide lu cjalave pinsirôs. Po stâi, sì, cui sa, forsit lis stelis a zuin di scuindisi. E cun chel pinsîr al lè a durmî. La sere dopo, però, scrusignant il cîl par cirî il Cjar Piçul, i vignì un colp. Al jere sparît, ma sparît dal dut. Ma cemût? Nol po jessi! In chel, cu la code dal voli, al barlumà alc di lusint che al traviersave il cîl. Une stele che e cole! Nancje finît di dî, ve une altre sdrasse lusinte, e po une altre ancjemò. Ma ce sucedial? Culì al è alc che nol cuadre. E intant che al resonave, ancje il Cjar Mat al sparì. Alore al gafà lis mapis, al fracà dentri la pile inte sachete e si invià di bon pas viers il bosc. Al cjaminà par un biel pôc cence cjatâ nuie e al jere cuasi par tornâ indaûr, cuant che suns fûr dal scûr a clamarin la sô atenzion. Sban, sglen, tududum! Davide ur lè daûr in ponte di pîts e, biade l'ore, lis viodè, lis stelis, velis li che a jerin, ingrumadis suntun cjaruç juste in bande di une astronâf. Sì, o vês capît ben, une astronâf. E sot de navisele spaziâl al jere un extraterestri che al mateave intor. Al jere vert di cjâf a pîts, al veve lis orelis come dôs pleris, la muse taronde, trê voi e une antenute piçule sul cjâf. Davide no si lassà spaurî e al disè: Di po, lari di stelis, ce cumbinistu? L'extraterestri si spaurì cussì tant che il menevîts i sbrissà di man e i colà dret sul pît. Chel sì che i fasè viodi lis stelis pardabon. Cui fevelial? Cui sêstu? Al rispuindè. Jo o ai non Davide e o soi vignût a liberâ lis stelis, al ribatè chel altri. Dismenteital, lis stelis a son mês, al rispuindè l'extraterestri dut invelegnât. Davide alore al corè viers il cjaruç e al tacà a parâ dentri lis stelis tes sôs sachetis. No, fermiti, al berghelà l'extraterestri. No sta puartâmes vie, no pues tornâ a cjase cence. A viodilu tant disperât, Davide domandà: Parcè? Par ce fâ ti coventino? Viodistu, tal gno planet no je lûs, e jo o ai pôre dal scûr, e lis stelis a puedin judâmi. Sâstu, al disè Davide, il scûr al fâs pôre a ducj, ma se tu cumò tu puartis vie lis stelis, il nestri mont al sarès pierdût. Ma alore jo cemût fasio? Al sgnaulà chel altri. Ben, o podarès regalâti la mê pile, tu podarâs doprâle cuant che tu varâs pôre, cjale chi, e je biele grande e e fâs une vore di lûs. L'extraterestri al fo un grum content di chê idee e al domandà al so gnûf amì di dâi une man a sistemâ dutis lis stelis tal lôr puest. Sigûr, tu pilote la astronâf che jo mi senti sul cjaruç, al disè Davide, e intun baticei il cîl al veve di gnûf il so firmament. L'extraterestri al tornà sul so planet cu la pile, content come une Pasche, par vê cjatade la soluzion al so probleme. Davide al traviersà il bosc scûr, vuidât nome dal lusôr des stelis, e une volte rivât al camping, al corè dret dentri dal camper. Mame, mame, papà, papà, vignît a viodi, lis stelis a son tornadis! Ju strissinà fintremai la tendute zale e ducj insiemi, un dongje di chel altri, a passarin dute la gnot cjalant lis maraveis dal cîl. La ricercje par vuê e je finide. Ce tantis robis che o ai imparadis vuê, Vigji. Cemût no ai finît? Ah, e je vere, o ai ancje di dî cemût che al è fat un rap di ue, e je vere, tu âs reson. Alore, fruts, chest si clame rap di ue. Ogni balute che si cjate dentri dal rap di ue si clame gran o ancje asin. Ah sì, e je vere, ancje grignel. Ogni grignel dal rap di ue al à sedi la polpe, sedi la sepe. A mi no mi plasin lis sepis. Po dopo, il ramaçut che al ten adun i grignei si lu clame raspolon. Il riçot che si lu viôt che al somee tant che un fîl si clame gritul. Oh, orpo, ce smicje, fruts, e je vere, o vin ancje la fuee. Ben, fruts, cumò o voi a nanâ, cussì dut ce che o ai studiât si ferme tal cjâf. Maman! Mandi fruts! Sêso ancje vualtris achì? Benon. Vuê jo e Vigji o sin in gjite. O lin intun museu a viodi une mostre temporanie. Ven a stâi une mostre, une esposizion, ospitade di un museu par pôc timp, par solit ancje dome cualchi mês. Velu il panel de mostre I mistîrs dal futûr. Artiscj e pitôrs a àn imagjinât cuâi che a podaressin jessi i mistîrs cul cambiament climatic. L'ambient e il timp a cambiin par vie dai nestris compuartaments. E duncje a podaressin coventâ gnûfs mistîrs che ancje chei a cambiin come che al sucêt a nô e ancje al mont. Anìn a viodi la mostre. O ai cjolte l'audioguide, cussì no piert nuie par strade. Cuant che o voi intun museu, mi plâs scoltâ e imparâ dut su ce che o viôt. Scoltìn insiemi. Benvignûts ae mostre I mistîrs dal futûr. Savêso za ce lavôr che o vês voie di fâ di grancj? Magari chel mistîr nol è ancjemò, ma cul cambiâ dal clime al podarès rivâ in curt. Anìn alore a discuvierzi i mistîrs dal futûr. Ce robis! Alore, Vigji, il prin cuadri al è cjaçadôr di nûi. E a ce puedial coventâ secont te chest mistîr dal futûr? Par puartâ la ploie là che covente? Oh, ben petade, Vigji. Ma ancje par parâle vie. Eh sì, fruts, parcè che intai ultins agns, par vie dal cambiament climatic, o al plûf masse o masse pôc, e chest nol fâs ben ni aes coltivazions ni aes bestiis salvadiis. Ah, chel cuadri achì al rapresente la dotore che e cisiche ai arbui. Ce maravee! Fevelâ ai arbui. Oh, mi plasarès cetant fâlu, Vigji. Sì, tu âs reson, scoltìn l'audioguide. Ogni an il planet al è simpri plui cjalt di Istât e nol è avonde frêt dilunc vie pal Invier. Alore i arbui e lis forestis si inmalin e a fasin fature a vuarî. Ve che alore un doman o podaressin vê di bisugne di une dotore o di un dotôr che a sintin ce che a disin i arbui. Une vore interessant. Sì, e je vere, parcè che za i arbui a fevelin tra di lôr, cu lis lidrîs e la tiere. E cui sa, magari un doman o podarìn capîju ancje nô. Ce maravee! Ce stramp chel cuadri! Spietait che o voi a lei di dongje. Architet di puescj impussibii. Ma secont voaltris, fruts, cuâl podaressial jessi un puest impussibil creât di un architet dal futûr? Stradis altis, sì. Citâts sot de aghe, biel, sì. Scoltìn l'audioguide. I nivei dai oceans si alcin parcè che i glaçârs si disfin e la temperadure de aghe dai oceans e je simpri plui cjalde. Il mâr intai ultins 100 agns si è alçât di 20 centimetris. O visìn i visitadôrs che il museu al è daûr a sierâ. Graciis. Orpo, Vigji! E je za ore di lâ! Oh, ce pecjât! Interessante, no mo, la mostre? Ca i artiscj a àn viazât une vore cu la fantasie. Ma a mi mi plâs cetant il mont che o vivìn cumò. E ce che o varessin di fâ al è chel di stâ une vore atents ogni dì e rispietâlu e tignîlu di cont. A son cetantis lis robis che o podaressin fâ. Par esempli, cjapâ plui spes la coriere o il tren, o lâ in biciclete a scuele, mangjâ plui verduris e magari coltivâlis tai nestris orts. O po o podaressin distudâ lis lûs che no coventin, o riciclâ, e a son cetantis altris robis che o podaressin fâ. Us vegnino iniment altris, fruts? Fasìn un zûc. Viodìn se o savês i nons dai insets e trops che and è te imagjin. Tropis mariutinis sono te imagjin? Esat, fruts, lis mariutinis a son cinc. Une, dôs, trê, cuatri, cinc. E trops sono i svuarbecjavai? I svuarbecjavai a son chei insets che a somein ai spaveis, ma a àn alis e cuarp plui lungjis. Te imagjin and è cinc. Brâfs! Trops sono invezit i rains? Di rains a 'nd è cuatri. E par ultin contait dutis lis ruis. Lis ruis a son sîs. Bravonons! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Il cjistiel infestât. Al jere une volte un siorut che al veve non Ugo e che di mistîr al faseve il vuardian dal cjistiel di Darcjan Disore. Al jere a stâ inte cjasute di len in bande dal cjistiel e cun lui a stavin ancje lis sôs besteutis, un cjan di cjace, un gjat neri, dôs gjalinis, trê ocjis e cuatri surisins. Di cuant che e jere muarte la parone, però, i afârs no lavin masse ben. La int no lave plui a visitâ il cjistiel come une volte, e lis palanchis ae fin dal an a jerin simpri mancul. Il palaç al jere passât di man aes fiis de vecje parone, che però a stavin in citât e dal cjistiel no ur interessave grant. Une dì si presentarin te cort cu la scuse di volê passâ un fin di setemane alì, in ricuart de mari. Ugo al prontà lis stanziis inte ale di man drete, al proviodè di preparâ une buine cene e po dopo lis cumiatà. Se o vessis di bisugne di me, al baste sunâ la campanele e jo o rivarai dal moment. Buine sere, sioris, e buine permanence. Lis dôs sûrs a jerin brutis, boconis e cul nâs a spice, e cuant che Ugo al fo jessût, tra un bocon e chel altri, a scomençarin a dî: Di po, o vin di movisi a vendi il palaç, che no nus restin plui masse bêçs. Tu âs reson, doman viodìn di meti i fiers in aghe. Ugo, però, che al jere restât di fûr de puarte, al veve sintût dut. Joi, puar mai me, al disè disperât, cumò ce fasio, dulà voio? Al passà la gnot te casope, vaint tant che un stricei, e ancje lis besteutis a jerin avilidis tal viodilu cussì. Al cjan, in alore, i vignì une idee. Sintît achì, amîs, al disè a chei altris animâi, doman di sere, cuant che chês dôs femenatis si indurmidissaran, o tacarìn sot, no rivaran nancje a fâ lis valîs pe fufe. E cussì ur spiegà il plan intai particolârs. La sere dopo, Ugo al servì di gnûf la cene, al cumiatà lis paronis e, come la gnot prime, si sierà te casope a disperâsi. Torundis, lis dôs sûrs si indurmidirin, ma, cuant che l'orloi al sunà la miezegnot, alc lis dismovè a colp. Sbababam! Il barcon de cjamare si spalancà cuntun buf di aiar e lis antis a tacarin a sbati cuintri dal mûr. Lis femenatis si jevarin sù dal moment pal spac. Ce raze di vuardian, nancje bon di sierâ ben il barcon, disè une. Intant il cjan al jere lât cu lis gjalinis te stanzie, juste parsore di chê des paronis, e al veve sparniçât blave dapardut. Lis gjalinis a tacarin a becotâ chi e là, lant ator ator pe stanzie. Chês biadis che a jerin sot si sgrisularin. Ma ce isal stât? Âstu sintût ancje tu? E domandà une, cjapant sù un spieli par difindisi. Chê altre alore e grampà la scove come une spade e, schene cuintri schene, a ziravin tor ator de stanzie. Il gjat neri, alore, al jentrà di scuindon tal bagn, al tirà fûr lis ongulis e al tacà a sgrifâ il spieli passant par ben lis sgrifis di ca e di là. Tal stes moment, i surisins a tacarin a cori sù e jù pai mûrs e lis ocjis a sbatevin lis alis intor dai barcons. Pensitu ancje tu ce che pensi jo? E barbotà une. Sì, il cjistiel al è infestât! E rispuindè chê altre, cu lis gjambis che i clopavin pe pôre. La gnot e fo lungje e lis femenatis no rivarin a sierâ i voi, ma sul cricâ dal dì a spessearin a vierzi lis valîs e a butâ dentri a sdavàs i vistîts e dut ce che ur capitave pes mans. Ugo al jere biel za a vore tal zardin e al sintì dut un tananai che al vignive di dentri dal palaç. Al stave par gjavâsi lis manecis e lâ a dâ un cuc, cuant che il porton dal palaç si spalancà di bot. Lis dôs sûrs, ancjemò cu la cjamese di gnot intor, a stavin scjampant vie dal cjistiel. Tegnital, tegnital tu, chel cjistielat! E berghelà une. No volìn plui savê nuie, ni dal palaç, ni di te, disè chê altre, slungjant il pas. E fra chescj berlis a montarin in machine e vie lôr. Nissun lis à plui viodudis ni sintudis. La novitât e passà di une bocje a chê altre e in pôc timp il cjistiel al tornà a jemplâsi di int, dute bramose di cjatâsi denant cualchi fantasime. Ugo, nancje a dîlu, al jere content come une Pasche, ma nol rivà mai adore a savê ce dal diaul che al fos sucedût in chê gnot. Ce biele gjite che o vin fate vuê, Vigji. Dut chest mi fâs pensâ, se no o rivassin a cuietâ il cambiament climatic, no varessin ducj chei mistîrs che o vin viodût vuê, che ancje se maraveôs, ma no coventaressin, parcè che i arbui no si inmalaressin, lis tampiestis no saressin cussì brutis e di Istât no varessin chel scjafoiaç che o vin vût intai ultins agns. Esat, Vigjut. Nol è il planet che al à di cambiâ, o sin nô che o vin di cambiâ par lui. Plan plancut si pues fâ dut. Maman! Mandi Daria, o soi passade un moment a cjase tô a lassâti un dôs robis, ma no tu jeris. Lis ai lassadis a Vigji. Stami ben. Maman! Ce biel! Ce ninine Desirée! Mi à lassât alc. Vigji! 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 Oh. Orpo! Isal chest che ti à lassât Desirée? Oh, viodìn ce che al è dentri. Oh. Oh, oh, ce biel chest vistît! Oh. Mi sta ancje ben. E ce isal chest bilietut? Mandi Daria, chescj vistîts achì mi stan grancj. O ai pensât che magari a ti ti puedin plasê. Fasimi savê. Une bussade. Oh, ce ninine! Beh, o soi propit contente che vedi pensât a mi. Ben. Biei a son biei. Orpo, ma Ce isal ca? Ah, a son fotografiis di Desirée che e je lade ator pal Friûl. A rutârs, a viodi il paisaç maraveôs dal Cuei Furlan. Cjale, Vigji, ca Desirée e je a Rutârs, tal comun di Dolegne dal Cuei. Ce che si pues visitâ a Rutârs? Ben, al è plen di culinis dulintor, si pues fâ une biele cjaminade intai vignâi e, se nus vanze un tic di timp, lâ a visitâ il cjistiel di Trus Rutârs. Oh, in cheste fotografie Desirée e je a... A Favonelis, une des teracis plui bielis sul Tiliment. O vês di savê, fruts, che intes cjartis gjeografichis talianis, Savonelis e je dividude in Saonedis di ca e Saonedis di là. Ma pe int dal paîs e je componude di Borc di Mieç, di là dal Borc di Mieç e il Çuc su lis rivis dal Tiliment. Cuntune biele e curte cjaminade si pues rivâ su cheste bancjute, li che al è un panorame maraveôs sul nestri flum. O podaressin lâ une volte jo e Desirée insiemi. A Rivarote, li che il mus al trote e il biroç al va. Ah, te Basse furlane. Cjale, Vigji, dulà che e je. Propit sul flum Stele, un dai flums di risultive dal Friûl. No podeve cjatâ puest miôr. E li dongje al è ancje Arîs, li che si pues visitâ un acuari che al dà acet aes species di pes dal ecosisteme dal Friûl. Po dopo si pues ancje visitâ Vile Otelio Savorgnan, che e je propite te rive dal flum. Tal so parc si pues amirâ une magnolie monumentâl, une des plui grandis di dute Europe. Tai Saps, a visitâ i puescj platâts dal Cjanâl da l'Aupe. Chi e je a Mueç. Ce puest flandorôs! Che sedi lade a visitâ la miniere dal Riul dal Fous. Eh sì, Vigji. Ancje in Friûl a jerin lis minieris e si lavorave tes minieris come chês di Rabil, parsore di Tarvis. Ancje tal Cjanâl da l'Aupe a jerin, e par visitâlis si à di lâ te grave dal Riul dal Fous, tal paisut dai Saps. Po di li si puedin ancje fâ cetantis altris cjaminadis. Oh, ce biel viaç, ce bielis gjitis che e à fat Desirée ator pal Friûl. Ben, jo mi soi pierdude cun chest viaç che mi soi dismenteade che o vevi di disvuedâ la borse de spese. Us lassi a zuiâ cun Vigji. Fasìn un zûc. Biele idee, Vigji. Anìn tal zardin a fâ une cjace al tesaur. Tropis rosis rossis sono tal zardin? Brâfs, a son cuatri. Cirît cumò ducj i cunins. I cunins a son trê. Trops sono i viers? Veju, un, doi, trê e cuatri. E cumò, par finî la nestre cjace al tesaur, us domandi di contâ dutis lis rosis zalis che o viodês tal zardin. Ma atenzion, chês di colôr zâl clâr. Bravonons, fruts! Lis rosis di colôr zâl clâr a son nûf. Ben zuiade! Mê cusine e je Bete. A a je nissun Jepete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte. Mandi fruts! Oh, jo e Daria o vin decidût di lâ a fâ un biel viaç insiemi in Portugal. Mâr, splagis, aiar bon, cjalt. Chi in Ingletiere al plûf che tant al baste. Cumò le clami, cussì o fasìn le valîs insiemi e no dismenteìn nuie. Mandi Bete, jo o soi pronte cu la mê valîs. Ce metìno dentri? Scomencìn cu lis mautis. Daria, no âstu une maute plui vivarose? Tipo cheste? Cui pois, come simpri. Va ben, anìn indenant. Cumò o metìn dentri cualchi costum di mâr. Daria, âstu pôre di cjapâ soreli te panze? Ben, cussì o bacili di mancul cu la creme solâr. Va ben, no le vevi viodude propit cussì, ma po ben. O metarai un costum intîr ancje jo. Dulà isal? Velu ca. E Bete, i bregonuts no ju metìno? Ah, no, jo d'Istât mi cjati miôr cu la cotule. Tac. Vele ca. Cumò a mancjin cjalçuts, mudantis e alc pe skincare. Skincare? Ma ce robe ise? Aial a ce fâ forsit cun alc par lâ a schiâ? Ma no lino al mâr? Ma no, ma no, Daria! Achì in Ingletiere si le clame cussì. La skincare al vûl dî tignî cont de nestre piel. Creme solâr e savon pronts. Ah, sì, chei. E ancje alc di plui. E stant che jo soi Bete e a mi nissun me pete, mi puartarai daûr ancje un biel cjapielon grant par parâmi dal soreli. I ocjâi di soreli. Dulà sono? Oh, e je vere, ju ai biel za intor. Ben, e jo invezit o met dentri une barete che mi à regalade Vigji propit pes vacancis. Benon. O sin prontis. No viôt la ore di partî cun te par lâ a Lisbone. E alore si viodìn a Lisbone. A dopo, Daria. Ah, stant che jo soi a stâ in Ingletiere e Daria in Friûl, no cjapìn il stes avion. Jo lu ai ca di pôc timp, ma a Daria no je lade cussì ben. Oh. Mandi di Bete, a mi nissun me pete. Ah, mandi! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Sino ducj 12? Al jere une volte un siorut che si clamave Virginio. In Cjargne lu cognossevin ducj, par vie che al jere puar in cjandele. Nol veve ni une cjase, ni une famee, ni un lavôr. e i tocjave cori ator di paîs in paîs a cirî un toc di pan e un ripâr pe gnot, magari in cambi di cualchi lavorut. Une sere, sul principi de Vierte, al capità des bandis dal bosc di Pierabec. Ma nissun al voleve dâi ricet. «No vin nuie ce mangjâ», i diserin intune cjase. «Raus, ca nol è puest pai peçotârs come te», i diserin di une altre bande. E cussì, puar Virginio, plen di fam e di frêt, al cjatà ripâr tal bosc, sot di un arbul. Ma, te mari de gnot, alc lu sveà. Si sintive nancje tant lontan un trop di lôr che cun vôs basse e suturne a disevin: «Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12.» Prime che lu vualmassin, Virginio si platà daûr di une cise e al viodè 12 omenons cun sù une tonie blancje e une cape a ponte che i platave la muse. A jerin i 12 sassins dal Cjanâl di Guart, che a tornavin di cuissà cuale robarie. Passâts che a forin, Virginio si indurmidì. E ancje la dì dopo, no savint dulà lâ, al tornà a durmî sot di chel stes arbul. Ancje chest viaç, a la stesse ore, al tacà a sintî: «Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12.» Si platà inmò daûr de cise, ma cuant che al passà l'ultin sassin, lu stramurtì cuntune raclade. I gjavà i vistîts e la cape, sai metè sù, e di buride al tornà a metisi in file cun chei altris, murmuiant ancje lui: «Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12.» I sassins a cjaminarin a man e a fûr pal bosc, fin che a rivarin devant di une pissande, che daûr vie e platave un passaç segret, che al menave fin a une grande cjase. E jere la cove dai 12 sassins dal Cjanâl di Guart. Dopo jentrâts in cjase, che e jere plene di bêçs e diamants e gjoiis dapardut, chel plui grant e grues al disè: «Ancje par usgnot o vin robât e sassinât. Poiait là i sacs cul aur e metìnsi a durmî, che ancje doman o varìn un biel ce fâ.» Virginio al procurà di metisi tun cjanton e si gjavà la cape dome cuant che a vevin distudadis dutis lis cjandelis par no fâsi cognossi. Cuant che ducj a durmivin par ben, al cjapà sù un sac grandonon, al butà dentri dut ce che al podè e al scjampà vie. Chê gnot, Virginio al deventà il plui siôr de Cjargne e, vadì, di dut il Friûl. Ma al veve di scjampâ lontan, par che nissun si domandàs, massime i sassins, cemût che al veve fat cussì tancj bêçs ducj intun colp. Al decidè inalore di lâ a stâ te Basse furlane. Al tacà a fâsi clamâ Zef. Al comprà un grant albierc e si maridà cuntune biele femenute di non Corine. Par cualchi an al vivè benon, fin che une dì i sassins a vignirin a savê che jù pe Basse al viveve un cul acent cjargnel e plen di bêçs, e che la femine, cuant che si rabiave cun lui, i diseve: «Torne in mont a fâ il peçotâr.» Insome, a jerin sigûrs che al jere lui chel che ur veve puartât vie dut. E cussì a organizarin une spedizion par cjastiâlu. Si platarin dentri di une bote grandonone e le faserin consegnâ te cantine dal albierc. «Us ai puartât cheste bote di vin neri», dissal l'omenut che al menave il cjar al famei dal albierc. «Ma no, no lu vin ordenât», dissal il famei. «Al è za dut paiât», al zontà pront l'omenut. E cussì la bote e fo puartade in cantine. A un ciert pont, te ostarie dal albierc al finì il vin. E cussì Corine e corè jù in cantine a cjolilu. Ma rivade jù, e tacà a sintî che dentri de grande bote cualchidun al murmuiave: «Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12.» Plene di pôre, e tornà sù a visâ il so om. E alore lui i disè: «Corine, moviti, va li dal spolert e met a bulî il vueli te pignate plui grande che tu âs.» Cuant che il vueli al deventà bulint, lu puartarin jù te cantine e cuntune plere lu butarin dentri de bote. I sassins a tacarin a cainâ e a movisi cussì a fuart che la bote si rompè in mil tocs. E cussì a scjamparin vie, corint tant che spirtâts. Di chê volte nissun al savè plui nuie di lôr. E ducj i verin agrât a Virginio par vê deliberât il Friûl di chel trop di sassins. Alore, la valîs le ai, i biliets, la cjarte di identitât ancje, nol varès di mancjâmi nuie. No, nuie, pôre, fruts, Vigji nol restarà a cjase di bessôl. Al va in feriis a cjase di Desirée. Mandi Daria, bon viaç! Mandi Desirée! Graciis! E mandi Vigji, si viodìn martars cuant che o torni. Mandi! Oh, o ai l'avion aes 11 sot sere, o scuen scjampâ, maman! Mandi fruts! O soi denant de mê cassele de pueste, par viodi se cualchidun mi à mandât alc. In chest periodi dal an, tantis personis a van a fâ ziruts e mi mandin o une letare o une cartuline. Di fat, o 'nd ai apene ricevude une. Cjalait. Mandi Daria, cjale ben la cartuline. O soi lade a fâ un zîr tai Magrêts. Maman, Desirée. Oh, ce biel! Desirée mi à pensade intant che e je lade in vacance, in vacance a, dulà ise lade che no mi visi? Tai Magrêts. Magrêts. A mi mi pâr plui la stepe a viodi de fotografie. Ma cemût aie fat a rivâ fin in Ongjarie o in Russie in cussì pôc timp? Però o ai di lâ a informâmi, o ai di lâ a viodi par rivâ a capî dulà che a son e ce che a son chescj Magrêts. Daria! Daria! Ma Daria! Ma Desirée? Desirée, ce scherç isal chest? Dulà sêstu? O soi ca! No mi viodistu? Cjale ben la cartuline! Tal vevi scrit di cjalâle ben! Ma Desirée! Oh, joi, sêstu ca? Daria, ve mi ca. Prime o jeri platade daûr di chel arbul là vie. O soi ca, tai Magrêts. Ce ben che si sta. Al è un puest maraveôs. I Magrêts a son cjamps magris, che no vûl dî che a mangjin pôc. Al è un ambient une vore sut, ancje se al plûf tant. La aghe che cole dal cîl e va dute a platâsi sot tiere. E il teren al è plen di glerie e claps blancs. Daria, scuse, cumò o scuen lâ indenant cu la mê escursion. Ca si fasin gjitis a cjaval e cumò mi tocje a mi. O montarai parsore di Rudine, une cjavale blancje maraveose. Ti mandarai une altre cartoline, maman! Ma Desirée, vâstu vie sul plui biel, cence nancje dîmi dulà che a son i magrets? Ce? Âstu un amì di li? Ma podevistu dîmal prime, no? Oh. I magrets si cjatin a man çampe dal flum Tiliment e framieç di doi flums, la Midune e la Ciline. O sin inte zone di Pordenon. In cheste zone dal nestri Friûl la nature e je libare. O cjatìn animâi tant che i jeurs, i ucei, i cenglârs. Si pues cjatâ ancje un ucel che par furlan si lu clame duriat e par talian occhione. Chest ucel al rive de mont fin te plane a cirî alc di mangjâ. Dilunc l'Istât, chest ambient al è sec e brusât dal soreli e al somee propite une vore a la stepe de Europe orientâl, li che o crodevi pardabon che e fos lade Desirée. Invezit e jere propite ca, ca dongje di nô. La nature achì e lis plantis a son particolârs. Pensait, si pues cjatâ la orchidee. Ce, Vigji? Ti plasie l'orchidee? Oh, no varès mai crodût. Ancje a mi mi plâs. Ah, come che mi plâs simpri di plui il nestri Friûl. Si dîs: ogni mês si fâs la lune, ogni dì si impare une. E je propite vere. A mi mi plâs simpri di plui scuvierzi la nestre biele regjon, che e je siore di ambients particolârs, tant che lis risultivis, i magrets, lis Alps, lis Dolomitis, la planure, il mâr, lis culinis. Cuasi cuasi cumò mi prepari e o voi a fâ une escursion a cjaval come Desirée. Anzit no, o podarès fâ une biele cjaminade, a scoltâ i uceluts a cjantâ e a cjalâju svoletâ ca e là inte pâs dal puest. Oh, no viôt la ore. Ma prime di preparâmi a lâ a fâ l'escursion cun Desirée, si fermaiso fruts a zuiâ cun me e Vigji? Fruts, preparìnsi benon par une escursion. Cjalait chestis imagjins. Provait in 10 seconts a sielzi ce che al è une vore impuartant di vê daûr intal russac cuant che si fâs une gjite o une escursion. Benon fruts, vêso sielt ben? Ce che al è impuartanton di puartâsi daûr cuant che si decît di fâ une escursion al è une butilie o buracje di aghe, une mirinde sane e nutriente, la creme solâr, un kit di pront socors, une pomade cuintri dai insets. Dal sigûr no nus coventin une cjadree, une scove e nancje un sborfadôr. A coventin ancje tantis altris robis cuant che si fâs une escursion. Preparait il vuestri russac insiemi cu la mame e il papà par viodi dut ce che si à di vê. Buine escursion, fruts! Se o conti fin a 10, sigûr che a tornin i miei amîs par imparâ dilunc dal an cul inglês e cul furlan. Mandi fruts! Vuê o soi al mâr cun Max e Leo par fevelâ un tic di inglês cun lôr. Mandi Max e mandi Leo. Mandi Daria! Ehi, Ma vino di restâ inte splaze par une dì o par une setemane? Trope robe vêso puartade daûr? Nus plâs vê dut ce che al podarès coventâ. We're ready for the beach. Ben, no? Par prime robe nus covente un ombrenon. We have an umbrella. Po une bale pe splaze. We have a beach ball. No sta dismenteâti dal cjapiel. I have a hat. Ca o ai dut ce che al covente par nodâ sot aghe. Max has snorkeling equipment. E il costum? Here's my swimsuit. E tu, Daria, ce âstu puartât? Ben po, dome un libri. O vevi chê di rilassâmi e di lei sot dal ombrenon. Ma rilassâsi? Ce vuelial dî? Dai po, Daria, anìn a zuiâ un pôc cu le bale. Al è stât une vore divertent, però cumò e je ore di polsâ e di rilassâsi. Ah. Daria, anìn a nodâ sot aghe! Let's go snorkeling! E cumò une pagjinute rivaraio a leile. Oh. Daria, fasìn sù un cjistiel cul savalon. Oh yes, a sandcastle! E voaltris fruts? Ce fasêso cuant che o lais al mâr? A buinore a la matine, veju il gjal e la gjaline. Mandi! Saludaitle ben cun me, la simiute colôr cafè. Mandi! Oh, ma al salût nus mancje une. Sigûr, la vacje brune, mandi! Paveis, moscjis, furmiis, caiuts. Ce biel amîs al è il ream dai fruts. Cuntun M, cuntun A, cuntun R, jo o voi al mâr, cu la mame, cul papà, ducj insiemi al mâr si va, cuntun cjapiel, il ristielut e la palute, tal borson ducj i zogatui o ai puartât, e un bon pagnut e la aghe frescje un pôc dolçute, inte buracje che gno nono mi à prestât. Cuntun M, cuntun A, cuntun R, jo o voi al mâr, cu la mame, cul papà, ducj insiemi al mâr si va. Dongje la rive o cirarai cualchi capute, e un cjistiel o fasarai cul savalon, par saludâ ducj chei che passin par li dongje, o scrivarai ancje un biel mandi cul baston. Cuntun M, cuntun A, cuntun R, jo o voi al mâr, cu la mame, cul papà, ducj insiemi al mâr si va. Intant che al svole l'acuilon parsore vie, o ai sistemadis lis balutis par zuiâ, o ai za cjatât dut il tesaur di Barbe Nere, cussì o ai fat siôrs ancje la mame e il papà. Cuntun M, cuntun A, cuntun R, jo o voi al mâr, scrîf un M, scrîf un A, scrîf un R, e al mâr soi za. Cuntun M, cuntun A, cuntun R, jo o voi al mâr, scrîf un M, scrîf un A, scrîf un R, e al mâr si va. Bat lis mans a çampe. un salt a drete. Bale e cjante cun vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Al svole il gno pinsîr sui prâts in primevere, sostignût dal aiar fresc da la sere, al cjarece i mûrs, lis cjasis e la tiere, sul cricâ da l'albe al è cun me. La sô vôs mi sveie, mi niçule la orele, come la cjançon che cjante la mê stele. Ogni dì mi jemple di bielece e maravee. Primevere, je, primevere, lis cjampanis sunin di gran fieste. La nature e mostre la sô biele vieste, lis paveiis su la melodie a fasin la danze, a colorin la vie. Flic, floc, flic, floc, flac. Flic, floc, flic, floc, flic, floc, flic, floc, flac. Flic, floc, flic, floc, flac. Flic, flic, flic. Flac, flac, flac. Al cor il gno pinsîr sul cuel daûr dal veri, la sô vôs si jeve alte cul soreli e a compagne il cuc, il gri e lis cisilis, ogni so respîr al è cun me. Lis sôs mans mi cjapin fuartis e mi tirin jù pes monts dal bosc, tai flums e su lis gleris. Ogni dì mi jemple di bielece e maravee. Primevere, je, primevere, lis cjampanis sunin di gran fieste. La nature e mostre la sô biele vieste, lis paveiis su la melodie a fasin la danze, a colorin la vie. Flic, floc, flic, floc, flac. Flic, floc, flic, floc, flic, floc, flic, floc, flac. Flic, floc, flic, floc, flac. Flic, flic, flic. Flac, flac, flac. Fruts, no soi sparide! O soi lade a fâ la mê escursion intai Magrêts. Oh, ce puest fantastic! O soi ancje stade a cjaval. Us mandi une cartuline. Mandi fruts! Une strente a ducj vualtris dai Magrêts. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs